Votre attention, s'il vous plaît. Venez là. Écoutez, sentez l'amour qui dans
une petite surprise, mais vous gagnez pour les vrais.
nom de l'amicale, remercier tous qui ont de près ou de loin participé à la réussite de cette journée. Merci. Bonsoir tout le monde, je m'appelle Maguette Sek, je représente l'amicale des étudiants du CREF-DES. Nous sommes ici ce soir dans le feu de camp des IFACE. Mais machallah, la fête est très belle, on a bien dansé, on a bien chanté. On a aussi fait l'ambiance avec les scouts, en tout cas on adore. C'est top, j'espère que l'année prochaine ce sera meilleur. Je suis la secrétaire générale adjointe de l'amicale. En fait, on a passé vraiment de très bons moments avec nos camarades. Feu de Camp, vraiment c'était trop top. On s'est bien amusé, vraiment non stress. Bonsoir, moi c'est la secrétaire générale de l'amicale. Comme nous avons dit, ça a été extraordinaire. Entrée de et tout. Nous pouvons remercier, voilà. Merci. Bonsoir à toutes et à tous. Je me nomme Pierre Ndiaye, je suis étudiant en master en finance audit. Je suis le président de la commission sociale de l'amicale des étudiants de l'IFACE. Bon, je tiens à remercier au nom de l'amicale et au nom de tous les délégués, tous les étudiants qui ont de près ou de loin participé à cette journée d'investissement humain. Nous avons commencé par un don de sang avec le centre de transfusion sanguine qui a été favorable, une journée favorable. Ensuite, nous avons clôturé avec un feu de camp qui a été exceptionnel sur la Corniche Ouest. Je remercie à mon nom tous les étudiants de l'IFACE. Je vous remercie. Merci.